Assalamualaikum. Tawi kagwana. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من وظن أنه الفراق والتفت الساق إلى ربك يومئذ. Zinchito zonse z'omwana kugwira bija nti bamene zimayamba kuwonekera mu masomo abo tuzikumbukira zonse chifukwa chokuwulira insani tsopano okufika kwa iwe nthawi yako ulibe yotunga kalata tsopano ndi pamene umakhulupirira kunena kuti kufa kuja kwandipeza tsopano. Wani kunena kuti pa nthawi imene munthu wamwalira mzimu wake umatengedwa ndi angelo napita ukasungidwa kumalo ena amenenso udatengedwa mzimuyo poyambirira usadalowe m'thupi la munthuyo ali wakhanda. Choncho uku nkumalo kumene kumakhala kumasungidwa mizimu yosiyanasiyana ya anthu poyembekezera msiku la chigamulo lonena kuti mizimuyi izabwezeretsedwenso m'matupi amenewa poyembekezera kuti Mulungu agamule chigamulo chake kwa ochita zabwino azikalowa kujanna, kwa ochita zoyipanso azikalowanso ku jahena pamene. Pa nthawi ino tikumbukirani tikukumbusana za munthu uja amene ali m'mavuto, munthu amene zintchito zake zidali zoyipa zokhazokha. Tili munjira pa nthawi ino pamene mzimu umenewo tsopano ukufuna ukaweruzidwe mbuyewa. Mene mukuonera apa mukunena kuti zikuyekekezeredwa kuti mizimu yonse yatengedwa ndi mlero wake amene adali ngati omuyang'anira pano pa dziko lapansi, ndipo amupasa buku lake ndipo akupita naye kumalo kumene akuyenera kuti akagamulidwe zintchito zake zimene adali kugwira pano dziko lapansi. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. Ndipo pasiku limeneli palibe munthu amene adakhala ndi mphamvu ina iliyonse ngero munthu kapena ndani, chifukwa mphamvu yonse musiku limeneli ikakhala m'manja mwa Mulungu yekha Allah. وأما من أوتي كتابه وراءه فسوف يدعو ثبورا سرا قلبي ويسرا سعيرا iye yutu ankaganiza kuti ndi mfulu pa dziko lapansi, koma mbuye wake adali kumuona pa zonse zimene adali kuchita. Khuduhu faghulluhu thumma ila al-jahimi swalluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi. Jiwa ragaku jadi belenggu agar mendapat keridhaan